Jana nanje mu Kamenge aho usanga Rolex sauce uronka spaghetti kuri 500 francs. Mbehoho murazi réputation y'isoko yaho. Aujourd'hui, découvrons ensemble les 5 choses à savoir sur Kamenge. Commençons alors sur le shopping Kamengean. Kamenge est le quartier général du shopping des vêtements que se twita Izabaro. Ngaha agapira bahera kuri 1500 francs kuduga. Hama zigaca zifata ya voyage yo muri Le Parisien ikagurishwa entre 15 000 na 30 000. Ivyo mwamaze kuvyumva, none kwanza biva kuki kabasha. Oh là là, kuja mu Kamenge amanugi akabenz ni nk'uko utagiyeyo. C'est leur plus grande spécialité, vous savez très bien. Et si vous avez déjà mangé ça dans votre quartier, considérez alors qu'il y a la kabenz ka deuxième qualité ni duharira kuko le goût n'est pas le même. Mwaramenyereye kurya Rolex, chips mayai ariko ngaha bafise specialité yabo. Omelette ya etage imwe canke zibiri igizwe n'amagi atandatu canke 10 bivanye n'inoti ufise. Et comme accompagnement, ça dépend hein. Usanga ari sosi y'intore canke indagara barisha ubugari aho guhera kuri 5 000 francs. Et en plus de cela, l'omelette peut être partagée avec 3 ou 4 personnes. Côté facture, bicha vyoroha. Mugihe mwebwe murinda kuja kugura inusu canke ikiro c'inyama ca 20 000. Ngaha, brochette ya 1500 francs. Hari uwigura akaja muhira kuyirisha ubugari n'ibitunguru. Bikamutwara environ 2800 francs. Reka duharure 1500 ya brochette, 500 y'ibitunguru, ijana y'indimu, 200 ya magi, 500 y'amakara, aho onye ifu abasanzwe ayifise. Donc le total c'est 2800. Mu bisanzwe spaghetti ça se vend en entier. Ariko ngaha na spaghetti ya 500 urayironka. Bafata spaghetti yose bakayicamwo gatatu, bakayitekera hama hakavamwo udusashe twinshi aritwo baca bagurisha kuri 500. Le temps que j'ai passé ici, nararyohewe cyane kandi navuyeyo nize yuko gufungura neza canke bizimvye atari byo bikenewe cyane. Le seul fait de pouvoir manger est plus que suffisant. Hamikindi impamvu ibintu bizimbutse ni kubera biyumvira uburyo bw'abanzi. Abantu muzi cyane mu Kamenge canke mubayo ni iki mubona noba nibagiye kuvuga.